ADC rina hwnkhe ani kwthwi sakatwi Malaysia ADC ma rwnai. CPM rok kebengkha, ADC nangya, Assamer songe ontorbhukto chai na. Chwng oro democracy, gonotontro se ma tubunai. Kintu Tiprasa rok thansa tongmani bagwi ADC no kebo kasui manliya, tini ADC chwng mankha chini thansani bagwi. Ang khwnao, chini Harinath Debbarma kwthang tongkhu tak bo hai se. Harinath babu mwnwiya hai se, Sombubur khai tongo hai se, bo mwnwiya hai se. Kintu ang khwnakha, jokhon Harinath babu Delhi o ADC manphuru bo hai mwnwiya borok porjonto mwnwi bo mwsakha ADC manmani tongthogwi. Da Jagadish oro tongo, oro tongo Sir B K Rangkhol, borok tei kaham khai sio. Bini bagwi chini Tiprasa rok chwng jodi thansa khlai tongkhai, Greater Tipraland tubuwi chwngbo mwsai mannai. Mo se chini resolution ani kok hai. Takhuk tei bukhuk chwng. Tini ang kok khwnanan bagwi oro phaiya. Adarniya Conrad Sangma ji is sitting here. He is a very good speaker. Ang bini kokrok khwnakha nok tini eto tongthoknai. I told him in the airport that all the Tiprasas are so happy that they feel our Tiprasa Chief Minister has come today. Bini bagwi yapha khorop di, chini Tiprasa CM phai tongo. And also, tinini mo jonosobha ang sanan muchungo, Conrad Sangma CM wng mangla khamung. Jodi 1969 o Garo, Khasi, Jaintia ek wngwi jodi autonomous state 1969 o maya hwnkhe, tini Conrad Sangma CM wng maya Meghalaya ni. Bini bagwi Greater Tipraland no chini paithak lama chwng thansa ma tongnai, bubagrani logi ma rwnai. Ar tabukbo kwbangma borok rok Ganamukti Porishod ni Jonojati Morcha khlainai rok takhuk tei bukhuk chwng norok ang sanan muchungo. Tiprasani bagwi, Tiprasani bagwi kok khwnanani bagwi Delhi sorkar kebono nungya, Jonojatin bo nungya, Ganamuktin bo nungya, ekmatro nungo Tipra Motha tei bubagrano, tei kemno nungya hai se. Bini bagwi chini kenarokni phanno kwrak khaiwi takhuk tei bukhuk chwng Jonojati Morcha Ganamukti Porishod khaiyawi phaidi chwng jotono thansa khlaiwi oro choba khlaiwi chini Greater Tipraland ma tubunai. Bising bising norokbo muchungjago, kintu bising bising bai wngya, sakao nukjagwi choba khlaiwi chwng Greater Tipraland ma tubunai. Aboni bagwi ang jotono kobogwi kwbang kok salia. The time will be given to Maharaja and also our honorable CM from Meghalaya, Shri Conrad Sangma ji. Mwswk kok sawino chini joto warriors rokno paiphlaiya, paiphlaiya hambai riwi ang ani kok oron mwthak chino. Tipra dopha ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung. Sir no belai belai kheno hambai, bini nangkukmani kok chwng jotoni bwskango narwkmani bagwi. Haini bagwi bini yagulo koinai chini bwskango phai kok narwknani bagwi chini borom gwnang Sir Jagadish Debbarma, Autonomous District Council ni Chairman, sir no ang koinai, mic o phai bini nangkukmani kokthairokno chini bwskango narwknani bagwi. Hambai. Tipra Motha bai kobokjak tinini ADC headquarter Khumulwngo hak hak nanani separate state Greater Tipraland wngya khaiba brihottor Tiprasani bagwi ha sramnani mo dabino somorthon khlaiwi luku kuthum, kotorma luku kuthum pandani ojoma Honorable President, chini Tipra Mothani bo President, tinini mo luku kuthum pandao narwai okra Honorable Chief Minister, chini Meghalaya State ni borom gwnang K Sangmaji tai bini logi khorokbrwi Meghalaya Legislative Assembly ni borom gwnang member rok, borok wngkha Honorable Bandor Lindu, Honorable Subir Marak, Sanjoy A Sangma, Arvind Stone Marakji, ang norokno jotono no welcome janogo. Chini bubagra oro achuk tongnai moncho o ADC ni borom gwnang CEM, chini Tripura hasteni Honorable Leader of Opposition Animesh Debbarma, joto Tipra Mothani senior leaders, MLA, MDC, ex MLA, ex MDC, senior leaders rokno TWF, YTF, TEF, TCF, TISF, Sabroom ni simi Dharmanagar ni jotono kisa kisa phainai rangchak hai takhuk tai bukhuk chong, bishesh khlaiwi bukhuk kaham chongno ang paiphlaiya chobani chibai yapharwi ang barasa kheno kok sanai thansa khai tongde. Ani kaisano message wngnai, chini oro bubagra bo kok sanai, chini honorable CM bo kok sanai, ani kok kaisano